Huriani Tuhata nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nambar pungudo hita di bornginon ima borngin na parpudi di tahun 2020 daon. Danga pala dia leleng nari tinggal honot tama tahun 2020 sada. Jala bongontat tama bongot mahita tu tahun naik baru tahun 2022. Di ujung ni tahun non rekod do maruji-ruji kita marningot perdalanan naung tabulus huhut laos songon na paulak khosaloja lau manguduti perdalanan tai atong masih suara honota tutuhatta perdenggan basai meragam doa ka natabulus manipat di bagasan na satau bulonon ra atik tung sipata ganggu dorohatta marningot akan namaul di perdalanan ningulutta alaikon sai toktong do golomota ia tuhatta perdenggan basai sai patu paonna do akan nadumenggan tuhita sakap hasunangan nasian debata ima ita golom laho papos rohatta manal puhot taunon dohot mangiahi taun naik barui di baheni rap mahita manget dehon sangap diguarnai tapangiar suarata lau mamuji tuhatai. Mar hite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tod di perbadia na tumapalangi dohot tanoon amen dungo mahamu jala martangyang asaunak kamu bongot tu pangujunan managam mahamu dungo mahamu jala martangyang aidang di botohamu manang adigat tikini i haleluya. Martangyang mahita alaya manami na di banua gijang di bahin hodo anak kaholongan ni roham tutoru ni patik asa di palua akan naginonggoman ni patik urupi hami asa dot hami dapotan haluauni jala asamian hami di bagasan harajaunmu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Mari kita
Muma patik ni debata di perpunguan bodari ujuk taonon imana tersurat di Galatia onom ayat sia. Alai unang marnaloja hita mabahen nadenggan ay namanggotil do hita muse ditikinai anggo so pargale hita nuaing ima sahatna atong ramangidogogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marede hita. Tatapoti madosat tanagudangi tuadopan ni debata tapauduk be marohatta martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulum huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alanido ban nahu paserep hami diri nami sadarion di julum jalahu parhatopot hami tung na jodoh hami manibil sian akadalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu sayunang pabalik kami sa julum alam sa nami ay dahil mohon roham mamatenya akap arsosa alay hambaw ni rohana dulu mo ni roham pasamamu sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangaleson nami marhite-hite pangulo namin na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahotma asin ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagugon nitod di perbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taring hatu hasasanid akadosa. Musat pe akadolok jala humut tala karubian alayanggo para sini rohaku na sotu pamutsat sian ho
jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna jahuba sia-siho hasangapon madiribatana di gijang. Parede ita. Tabige mahatan ni debata turpuk epistel di parpunguan bodari ujung tahunon, imana tersurat di Efesus bidu 5 ayat 10 tulu, sahat ro di ayat 10 onom. Alai gabe patar doi saluhutna tinoruan nina tiuri, ainasan naung di papatar tiurmai. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulau muna songon akka namar roha unang masongon akka nahurang roha. Ido sahatna martua doakan atu mangion hatani dewata jala no peopsa. Amen. Bornginon ima borngin na parpudi di bagasa tahun 2021 daon. Satu kinari salpuonota ma tahun 2021. Jala bongotata ma tahun nai baru tahun 2022. Meragam do nata bolus di tahun 2021. Tudos tu sorhani padati nasai marhusor. Rodo akka parukilon mara dohot pangujunan. Alai suluk dong se akalas ni roha diloas dohita mangula-ulaon manggotil parbuoni nataula boy tapa borhat akayana kota marsikola dohot lan akana asing naung taulahon marningot saluhut nai tamado ikon marlas ni roha hitan waing alasahat dohita tu ujung ni taonon.
Saya toktong dope di bagasan biar ni roha hita ala hama masa ni sorimago binuan ni covid 10 sia naro somar haujungan dope na somar haujungan dope nian ditikin na parpudion nungga sumurut deba parmarani nungga di paloas akka yana kota marsikola atik pedang apala boy dope songon partikian nalilingi nunga mamuka boy hitamuse dengan mangula-ula otta jala mamuka bardalat dengan perekonomian ni bangsota parpunguatta pe di bagas joro nunga macai dengan atik pe ikon sai ihutonon protokol kesehatan dope hita tai pai huti hudonang persitutuan ni panggonggomi ni bangsota lau patupahon vaksinasi tu sadok masyarakat Indonesia on alani tama taha maulatehon asini rohani Tuhani tu hita ay sakap hasonangan nasiat debata ikut sahat doi lehonon na tu hita lam tagogo martangiang tu Tuhani anggiat matibu salpu paru kiloni malum salut akadongan nahona virus koronai asatung terbahen sumuang hita tu parngoluon na dumenggan lumubi ma dinalaho mamongoti tahun naik baru tahun 2022 naneng ron. Hamuna kadongan sa porsiaon manok tongdo baga-baga ni debatata di bagasan baga-baga na ido sakap hasonangan silehononna tuhita ido na saya toktong di patongot-tongot tuhatai tuhita atong saya tahaposi ma baga-bagana tagolom may toktong asamargogo hita lahu maddalani ari-ari ni ngulu ni nguluna na nilehonnai di hita ganuk marsada-sada. Manok tongdo hata ni debata alani tu debata ma pakirimota jale unang ganggu rohata disi idama dada hurang gajang tangan ni Jahoba lau mengurupi hamu jala dada marhapal pinggolna somar binege borhat mahita di bagasan pos ni roha marede hita. Taha tidak ke maha porsiaut tai
songondahina tiddakon ni dongata sabor siao di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di dewata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di dewata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon di si Maria nagabi-gabi siatot di porbadia adorak sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panghumon ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu bonotoru dung ditano namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahuntul tu siamun ni debata Jehovah amadai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak so tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tot di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nala Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sugut daging halak nang mate dohot dihanguduan nasora suda amin. Sunggul-sunggul. Sunggul-sunggul dihita di bagasan Sadarion Jumat 30 Desember 2020 Sada permingguan malam tahun baru. Sadarion ima permingguan bodari ujung tahun manang malam tahun baru. Marpelia tujolo dohita bahin tupata tu dana pensiun HKBP. Laos begiotama ibadah ujung tahun berita jujur tahun dohot laporan perhepengon tahun 2021. 2. Ibadah tahun baru keluarga. Tapatupa ma acara tahun baru keluarga di Bagastabe di hari Sabtu 1 Januari 22 pukul 00 wita. Laos papungupelea dohita di si pasahatota tu huria. Tolu permingguan tahun baru 2022 di hari Sabtu 1 Januari 2022 ima perpunguan tahun naib baru masuk kebaktian pukul sia 00 wita di Garejaon. Laos marpelia tujolo dohita bahin tupata tu kategorial napo sobulung HKBP Pusat. 4. Open House Pandita HKBP Tamarunang. Di patupa huriata do open house di bagas ni keluarga pendeta UF Hutasoit STH Inang Boru Sagala marsogot di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 dung sidung ibadah tau baru asa sudema ruas ni huriata madhoti ulauni. Songonima sunggul-sunggul di huriata di bagasan mingguon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las neroha dihita terlumobi gabe hamuliaon ni gowarni tuhata. Amin. Berita jujur tahun dohot berita parhepengon. Horas hamuna ruas ni huriata doho parhalado di HKBP Tamarunang do mutu hasomalan ni huriata HKBP di ujung tahun ikon adong do tutu di patupa manjaha berik manang berita jujur tahun berita pangulaon ni ulon ni huriata seleleng tahun 2020 sadaon alani tapayut iutma berita jujur tahun naung rade di slide ujahok kami ma sianon patujolo
Barita 7 tahun Berik HKP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan, Distrik 10 Pitu, Indonesia bagian Timur tahun 2020 sada. Tapuji jala tapasangap matuhan Jehovah perdengkan basaih. Nasai toktong mangaramoti huriana, boi mardalan di bagasan lastiroha dohot hadamion. Di bagasan tahun 2020 sadaun. Di pargugui jala di parbisuhi do parhalado, nang ruasni huriana. Dinalaho pararaton harajaon nak di Portibion, jala di palua huriana sianasa parmaraan. Ia ngulu ni partodiota manang ngulu haporsyota, boidohonon do songon ngulu ni halak na porsia di pada Narobi. Ima bangsa Israel na di parmudu-mudu debata di sudela kadot gulmit ni nguluna. Songon hatani debata na tersurat di 2 Musa 10 tolu ayat 20 sada. Jala Jehovah mardalan di jolo nasida. Ia Aryan marhite obun na marsi jongjong manogihon nasida di dalani. Ia borginai marhite-hite api na marsi jongjong manulu nasida. Asa terbaik nasida mardalan Aryan dot borngin. Suang songonima nang ngulu parhuriota di masa sinuaingon. Debatado nong mardalan di jolota margogeo kita. Laho mangaleon hatiuron dot mangurupi hita. Disudea kahamaolon ninguluta siganupari. Saluhutnai alani asi dot holong ni rohani tuhatta para sirohai. Ture mardalan ulaon di huriana. Ikon las dorohatta molonunga di patongon debata akan nauli na denggan di huriana. Akup ni ikon lam serep dorohatta dia dopanna. Jala adong tekad dihita ruas do parhalado. Laho paturehon ngulu do pakobasion. Asa lobi dumenggan sian tahun 2020 sadaon. Tu tahun 2022 naneng roon. Alani taida majolo pardalanani huriata di bagasan tahun 2020 sadaon. Parmingguon secara umum denggando mardalan parmingguon di huriata saleleng tahun 2020 sadaon. Alani kondisi Covid na memuncak di bulan Juli 2020 sada. Gabe sanga tak tutup gereja jala dipapida parmingguan di bagas tabe di minggu tanggal 10 walu dohot tanggal 25 Juli 2020 sada nasalpui alai moliate ma dituhata di hari minggu sada Agustus 2020 sada mar minggu dohita di gereja marhite protokol kesehatan alai tuaka ruas nasoboi rotu gereja toktong do ditong suryata acara kebaktiani asa dipatupa parimingguan di begas nasida. Saleleng napatupa ibadah minggu di gereja di tahun 2020 sadaon. Torok do naromar minggu rata-rata 110 halak. Molo parmingguan didak danak sekolah minggu via online do dipatupa ganup minggu botarina. Partangan wilayah. Saleng tahun 2020 sadaon partangan wilayah dipatupa do di ganup bagas ni ruas. Marhite na ditongo surya acara pertangyangan nang pesongoni dan jadi pengabati kopi 10 siaon tu haringga sotta memuji debata marhite pertanyaan wilayah ibadah syukuran di tahun 2020 sadaon dihobasi huriata do muse pertangyangan siala las ni roha ni ruas di huriata isarana ibadah syukur ulang tahun dohot syukuran keluarga mamasuhi bagas nai baru sadadalan doi laho mangarahon ruas ni huria laho mandok moliate tu debata dia kapasu-pasu naung jinalo nasida ulaun sakramen dua do ulaun sakramen na tinonahon ni Tuhan Yesus si ulahonon ni huria ima padidio nabadia baptisan kudus dohot parpadana nabadia perjamuan kudus denggando di patupa huriata sakramen na duaon padidio nabadia baptisan kudus di tahun 2020 sadaon opat halak do dihobasi huriata padidio nabadia tuaka poso-poso ni huriata di minggu 20 Juni 2020 sada tolu halak minggu 20 Agustus 2020 sada sahalak ungu opat halak ada orang so dipamasa padidio nabadiai jumolo do akan atoras manjalo persiajaran di hatani debata taringot padidio nabadia uhud mengajari natoras di tata cara ni padidio nabadiai parpadana nabadia manang perjamuan kudus adong ma tolu hali di patu pahuriata
Ulaun Parpadana Nabadia di tahun 2020 sadaun Ima Parjolo di Jumat Agung 2 April 2020 sada nadohot perjamuan kudus 84 halak. Di hari Sabtu Natal Parjolo 25 Desember 2020 sada nadohot perjamuan kudus 184 halak. Minggu Natal Paduahon 26 Desember 2020 sada nadoho perjamuan kudus 20 halak. Jala dihobasi huriatta do patupahon Parpadana Nabadia perjamuan kudus di Bagas Niruas Ima di Jumat Agung 2 April 2020 sada tu onom halak. Sabtu Natal Parjolo 25 Desember 2020 sada tu 2 halak. Pangapulion do pakunjungan tuakan amar sahid toktong do mardalan pakubasion tu ruas ni huria nangpe di situasi ni kofi 10 sion ima marhite na manopot nasida tu bagas nabe uju marsak ala parsirangan nasida siana hinaholongan ni rohana di pasat huria do hatapulapul na boy palupakon pakilala ni keluarga lumobi nasian hatani debata sadadalan duih asa sai toktong solhot nasida tu debata laos di pasat huria uang duka tu keluarga laos songonido perkunjungan tu akaruas namar sahid di Bagas nasida be itap ni naboi patupau ni huria tu ruas di patupado jeladenggando mardalan ulau ni akka dewan ni huria do ka seksi manang kategorial Parjolo dewan koinonia di seksi sekolah minggu toktong do mardalan ulau ni sekolah minggu nangpe di patupa parmingguon via online alai anggo perayaan Paskah di Buhabua Ijuk dohot perayaan Natal sekolah minggu di patupa mai di gereja secara offline seksi remaja dot naposubulung denggando mardalan ulaun pakobasion ni huriata tu remaja naposubulung songondalan lahu manugunogu dot mengajari akaina kota Ima marhite PHD manang PA pendalaman Alkitab Ima sahali sabulan ganup hari Sabtu asing niaka ulaun PA di Patupado Parjolo perayaan Paskah remaja naposubulung di gereja di hari Minggu 25 April 2020 sada retret remaja naposubulung di hari Sabtu Minggu 27-28 November 2020 sada di Tanjung Bira Bulukumba nani dohotan 27 halak pesta Natal remaja naposubulung di hari Sabtu 10 sada Desember 2020 sada di gereja nani dohotan punguan remaja naposubulung sian HKBP Makassar seksi poropuan dohot seksi ama toktong do di patupa huriata PHD patanakon hatani di bata manang PA tupunguan ama dohot ina ni huriata sahali sabulan ganup hari Sabtu asing na patupa PHD adong manang piganari ulau niaka ama Ima retret sekaligus zending tutoraja dari Jumat 1 hari Minggu 30 April 12 Mei 2020 sada dohot perayaan Natal ama ina di hari Rabu 22 Desember 2020 sada di gereja Dewan Marturia seksi musik denggando mardalan ulau ni seksi musik ni huriata marhite na patupahon roster tuaka song leader dohot parorgan ni huriata dohot paingoton tugas nasida di ganup parmingguan seksi zending borhatdo seksi zending ni huriata laho merintis pos parmingguan di Toraja Sulawesi Selatan rombongan diulahon amang padita resort dohot ulan ni huriata Ima di hari Jumat 1 hari Minggu 30 April 2 Mei 2020 sada nasalpu di ulaun zendingi tung torop doa kahalak batak nama ringanan di Toraja naro pola do 42 halak nasida na dohot di parmingguan na pinatupan ni huriata HKP Tamarunang nian sian barita na pinasahat ni halak batak di Toraja dang harus siap do penasida lahu pajongjong pos parmingguan di HKBP
pos permingguan HKBP di Toraja. Alainang pesongoni tahamolateo do nunga hea di tahun 2020 sadaon marsakap dohot mangula huriata laho pehebakkon ulaon pakobasion sahat tuluat nadao di Sulawesi Selatanon. Seksi multimedia mamereng hinarikot di pakobasion di partikian ni Kofi 10 siaom rikot do di pajongjong huriata sada seksi nai baru di tahun 2020 sadaon ima seksi multimedia. Ia tugas di seksion ima paturehon susunan ni ibadah di parmingguan dohot ibadah na asing na pinatupan ni huriata di gerejaon songoninang paturehon stensilan tikting manang warta jemaat dibahen mai di slide marhite in fokus jala narumikot use di patupa multimedia do ibadah online via YouTube HKBP Tamarunang di Ganup ibadah minggu. Dewan Diakonia, seksi diakoni sosial. Dengan nomor dalam seksi diakoni sosial ni huriata, ima manopot akar ruas di huria namar sitaonon. Laos di pasat huriata do, tu keluarga 500.000 rupiah. Songon gatini karangan bunga. Songon ni manopot akan namar sahid di bagas nasi dabe. Laos di pasat huriata do tu namar sahid 300.000 rupiah. Songon gatini buah. Jalarodo huriata pasahato pangurupion marhite sembako turuas ni huriata nahona banjir pola do ikon mengungsi nasida sian jabunabe asing ni aka pangurupurion na ginewaran odeng dohot do nang huriata marsiroha turuas ni huriata ala sorang dakdanak sian bagas nasida di pasahat do 150.000 rupiah tu keluarga. Laos di malam Natal Jumat 24 Desember 2021 dana salpu nunga di pasahat dana sosial turuas ni huriata na mabalu dohot na somarama na somarina manang na yatim piatu. Seksi kesehatan dohot seksi kemasyarakatan do mutu program ni para pamareta ima taringot tu vaksinasi COVID-10 sia tu sude masyarakat dohot donang huriata laho mendukung programi di Batupa seksi kesehatan marhite nyonya Besinaga SE de Borusilain SST MKes dohot dinas kesehatan kota Makassar do vaksinasi COVID-10 sia tu sude ruas ni huriata ima di hari Rabu 2 Juni 2020 sada vaksin Parjolo tu 110 halak ruas ni huriata termasuk tu masyarakat sekitar gereja. Hari Kamis sada Juli 2020 sada vaksin Paduahon tu 100 halak ruas ni huriata termasuk tu masyarakat sekitar gereja. Seksi kemasyarakatan di Patupa huriata do marhite seksi kemasyarakatan margotong royong paturehon dalan lahu tu garejata di pasahat do sertu pasir dohot batu lahu menimbun dalan nasega lahu dohot paturehon dalan namar lubang menuju tu gereja taon songoninang di pasat huriata do sembako tua kadongata masyarakat torokna 45 kepala keluarga di sekitar gereja. Seksi pendidikan di hari Minggu sada Agustus 2020 sada di pasat huriata do hadiah tua kadakdanak ni huriata na berprestasi juara sada 2 tolu tingkat SD SMP dot SMA saha tua ka perguruan tinggi godang nidak danak na manjalo ima tingkat SD 10 patalak SMP 3 halak SMA 2 halak tu akan kuliah perguruan tinggi 5 halak. Pesta huria di tahun 2020 sadaon 2 hali do di Patupa huriata marpesta ima pesta marturia di hari Minggu 23 Mei 2020 sada ada orang so di pamasa pesta marturia di Patupa do perlombaan vokal anak sekolah minggu. Hasil ni pesta marturia di pergunahon laho manuhor keyboard Yamaha PSR X 100 2 unit peralatan infocus dohot menambahi pembangunan kanopi parkir motor di huriata. Pesta ulang tahun napa 12 hon HKBP Tamarunang dohot pesta gotilon
di patupa huriata do pesta ulang tahun na pasa 12 hon do pesta gotilon na di hari Minggu 14 November 2021 na salpu ragam do akka ulaon na pinatupa laho manomu-nomu pesta ni huriai isarani perlombaan antar wilayah di cabang tenis meja, bola voli, vokal solo, sikola minggu, cerdas cermat Alkitab, dohot perlombaan nasi tumpeng, tuaka ina ni huriata, tapuji matuhata, ala lobi siana tahirim, ala lobi siana nihirim ni huriata ido, dapat hasil ni pestai, imalahu kebutuhan operasional ni huriata, hapar haladoon. Nah di hari Minggu 3 Oktober 2021 di patupa huriata do pajakonan sintua ima amang sintua Samuel Sihombing sian wilayah 2 sekaligus ma di ari sadari paborhaton sintua na peciun ima amang sintua manangar Nimrod Hutajulu sian wilayah 2 do mutusi akaon ma daftar parhaladoni huriata Padita ucok Feraduta Soit ulani huria tahun pensiun 2040 sia iko dibedo tahun pensiun nate irim rohasa sudai parhalado do pensiun sintua merpin butar-butar SSIT ketua Dewan Diakonia sintua Tohom Rifai Sianturi ketua Parartaon sintua Arta Oscar Hutagalung Esos Sekretaris Surya sintua Nurma Boru Sigalingging ketua Dewan Koinonia sintua Christine FD anggota seksi sending sintua Maruli Hasiholan Panjaitan ketua Dewan Marturia sintua Charles Sihombing SE ketua Badan Audit sintua Saud Timbul Jeffrey Marpaung SH Bendara Huria sintua Desman Hutapea anggota Parartaon sintua Dermawati Boru Marpaung anggota Parartaon sintua Medima Boru Manurung ketua seksi sending Naparpudi sintua Esi Hombing ketua seksi ama Pungu Padita Sahalak sintua 12 halak wilayah Sada 5 halak sintua wilayah 2 tolu halak sintua wilayah tolu 4 halak sintua pembangunan di tahun 2020 sada di patupa huriata do pajongjong inganan parkir motor di Garejata denggando tutu parjongjong di lahan pakiri jalatoktong hirim rohat talau pasauton pembangunan sopogodang HKP Tamarunang na dipudi di gedung Garejat tahun anggiat ma tutikina mangihut boi ma pamasaot tamar pesta pembangunan jala mahriteon mahupasat hami mauliate godang tuaka ruas ni huriata na setoktong satia mengurupi pembangunan ni marhite kasumbangan baik berupa bahan bangunan songoninang marhite materi statistik huria jumlah anggota jemaat HKP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan keadaan sampai hari ini Jumat 31 Desember 2020 sada dakdanak nasorang di tahun 2020 sadaon tolu halak na tardidi 4 halak na makatidako kaporsiaon na malua 5 halak pamasumasuon 2 hali ruas na tabba 10 sadakaka ruas na pidda sadakaka ruas na moding di tahunon tidak ada wilayah Sada ama 10 sia halak ina 20 halak dakdanak 24 halak remaja 7 halak naposo 14 halak lansia 2 halak torok di ruas wilayah Sada 20 kakak wilayah 2 ama 30 sada ina 30 sada dakdanak 24 remaja 5 naposo 24 halak lansia 4 halak jumlah ruas wilayah 2 32 kakak wilayah tolu ama 37 ina 42 dakdanak 22 remaja 8 halak naposo 30 sia halak lansia 14 halak torok ni ruas wilayah tolu 43 kakak luar kota ama 2 halak ina 2 halak dakdanak dangadong remaja sahalak naposo 6 halak lansia 2 halak torok ni ruas di luar kota 2 kakak jumlah ni ruas di huriata
ama 80 sia halak, ina 55 halak, dakdanak 70 halak, remaja 21 halak, naposo 83 halak, lansia 22 halak. Ruas ni huriata sia 17 kepala keluarga di tahun 2020 sadaon. Hal-hal yang perlu mendapat perhatian: pertama, meningkatkan persembahan tahunan. Persembahan kita kepada Tuhan melalui gereja harus dilandasi dengan hati yang tulus, ikhlas, dengan rasa syukur kepada Tuhan atas semua pemberian Tuhan kepada kita. Karena itu persembahan tahunan yang sudah ditetapkan oleh gereja minimal Rp900.000 dalam 1 tahun sedapat mungkin disampaikan pada kesempatan yang lebih baik di awal atau pertengahan tahun supaya dapat dipergunakan untuk pelayanan gereja. Data sampai hari Minggu 26 Desember 2021 yang memberikan persembahan tahunan wilayah 1 dengan jumlah kakak 20 kakak dengan jumlah jemaat 20 kakak yang sudah membayar 14 kepala keluarga persentase 70%. Wilayah 2 jumlah jemaat 32 kakak yang sudah membayar 22 kakak persentase 68%. Wilayah 3 jumlah jemaat 43 kakak yang sudah membayar 21 kakak persentase 48%. Kebersihan dalam gereja dan lingkungan. Supaya bersama-sama kita memelihara dan menjaga kebersihan lingkungan dan sekitar gereja. Untuk itu dimohon kepada semua perhalado dan jemaat agar kita mempunyai semangat satu kepemilikan di dalam gereja ini, yaitu Gereja KBP Tamarunang adalah milik kita bersama. Gereja KBP Tamarunang adalah milik kita bersama yang harus kita jaga kebersihannya. Terlebih masih banyak ditemui sampah di dalam gereja dan di luar gereja yang dibuang tidak pada tempatnya. Untuk itu diharapkan agar kita bersama-sama menjaga kebersihan gereja ini dan membuang sampah pada tempat yang sudah disediakan. Dengan lingkungan gereja yang bersih, kita pun akan merasa nyaman beribadah di gereja ini. Selain daripada itu, ketika selesai melaksanakan kegiatan di dalam gereja dan meninggalkan ruang gereja ini, dimohon untuk mematikan lampu dan AC gereja. Hal ini harus mendapat perhatian yang sangat serius untuk semua pihak, baik semua perhalado dan semua jemaat. Dengan mematikan lampu dan AC gereja pada waktunya, di situ kita sudah menghemat energi untuk masa depan gereja kita ini. Parpudi, secara umum, nunga pina adar berita jujur tahun di Sudei Pakubasio ni Huriata di Bagasan tahun 2020 sadaon. Adong dopea kana sopina botohon aka pelayanan di Bagasan Paralani Huria songon pamatang ni Kristus naso apalah haru terperinci marhiteon ma pinasat hata mauliate tu sude ruas ni Huriata nase toktong patuduhon haburujunna lahomar minggu di gereja nang di Jabunabe suang songonima dohot panupahion marhite pelian minggu, pelian bulanan, pelian tahun, perpuluhan, hamauliateon, donateur, sumbangan, tu diakoni, sumbangan tu pembangunan ni Huriata, dohot donateur tu akka pesta huria. Upasat hamima hata mauliate nang tusude parhalado ni Huriata nase toktong mengalehon rohana dinasa pakobasion di Huriataon marhite tangiang sumbangan pemikiran nang sibahenon pe laho patuluson nasa pakobasion di Huriata gabe peliana khusus mai diadopan di bata jelasan ibana majala otta balos ni imar lipat gadda marhite aka ulauta aka yana kota nang sudai aka pinopartabe. Akhir kata, ada waktu untuk bertemu, ada waktu untuk berpisah, dan doa serta harapan kita bertemu kembali di tahun 2022. Songonima berita jujur tahun manang berik ni Huriata naboi hupa jujur hami dina hurang pamari tahun nami saitu hatama napasi kopon. Firman Tuhan berkata,
karena masa depan sungguh ada, harapanmu tidak akan hilang. Amsal 23 ayat 18. Di dalam Tuhan masa depan dan harapan kita tetap ada. Akhirnya atas nama Parhalado dan keluarga kami mengucapkan selamat Natal tahun 2021 dan selamat memasuki tahun baru 1 Januari 2022, tahun pengharapan, tahun yang penuh berkat. Selamat melayani, Tuhan memberkati. Horas Tamarunang 30 sada Desember 2020 sada uluan ni huri HKP Tamarunang Padita Ucok Fernando Hutaswit sarjana teologia ditaratangani do stempel songonima na buih pajojur hamya kamanga kainang remaja na posobulung mauliate ma dihita diuduti ma dohot berita parhepengon. Shalom. Tapuji ma Tuhani ala denggaddo merdala parhepengon ni huriatta. Lengkap do laporan di huriatta na pinatupani bendahara huria dohot para tahun. Lengkap di sudah mulai laporan minggu, laporan bulan, sabat rodi laporan tahun. Bolo perlu dihita bodo tajalo fotokopina ate. Jadi narong dihita nuaing arong 4 lembar laporan penerimaan bulanan dohot laporan pengeluaran bulanan dohot rekening ni huriatta. Penerimaan bulanan HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan tahun 2021 ima mulai Januari sahat 1 Desember 25 Desember hujah kami ma total lah. Penerimaan huria dari Januari sampai Desember 551.641.915 rupiah. Pembangunan 104.346.600 rupiah. Pembangunan Sopo 4.900.000 rupiah. Khusus 10.495.000 rupiah. Pusat 12.397.600 rupiah. Diakonia 17.496.300 rupiah. Total penerimaan 701.277.415 rupiah. Ini penerimaan di Huriatta. Saudara tabuka ma pengeluaran bulan HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan tahun 2021 Januari sampai Desember. Huria 505.46.335 rupiah. Pembangunan 111.270.000 rupiah. Pembangunan Sopo kosong khusus 10.495.000 rupiah. Pusat 8.823.600 rupiah. Diakonia 16.760.000 rupiah. Total pengeluaran 652.394.935 rupiah. Saldo akhir Huria
Rp123.301.483 rupiah. Pembangunan Rp3.556.630 rupiah. Pembangunan Sopo Rp352.173.700 rupiah. Khusus kosong pusat Rp3.574.000 rupiah. Diakoni Rp4.943.300 rupiah. Total saldo akhir Rp487.549.113 rupiah. Disimpan di rekening Huriyah. Kabareng mana di belakangnya manginang Rp465.358.357 rupiah. Dipegang tunai oleh Bendahara Huriyah Rp22.190.756 rupiah. Di Ketua para tahun Situa TR Sianturi ditandatangani. Bendahara Huriyah Situa STJ Merpaung SH ditandatangani. Tim audit Situa CH Siombing SE ditandatangani. T Simanjuntak SE ditandatangani. S Saragi ditandatangani. Mengetahui dan disetujui pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang Pendeta UV Hutasoid STH ditandatangani dan distempel. Saunima laporan keuangan ni Huriatta ati adong na huratakas bodo tapatakas tu Bendahara Huriyah boy tu para tahun boy tong nang tung tim audit. Anggia ma lam tulingganna parhepengon ni Huriatta tu tahun 2022 naneng ron. Horas manihita saluna. Sanari pinasaat ma tu hita nama dokhata sahalak sia ruas do sahalak sia parhalado. Pinasaat ma tu parjulu tu sahalak ruas imamang emang situpul buru tubing. Salam. Halo. Horas marita saluhuna. Naho parsahanga pihami amang padita HKBP Tamarunang. Dohot keluarga. Naho parsahanga pihami parhaladuni HKBP Tamarunang dohot keluarga. Naho parsangapi hami ruas HKBP Tamarunang yang kami cintai NHKBP dan juga remaja HKBP Tamarunang yang kami cintai anak-anak kita sekolah minggu. Semoga di akhir tahun ini kita dapat merasakan betapa kasih Tuhan beserta kita dari Januari hingga di akhir Desember 31 ini. Semoga buat kita semua ruas HKBP Tamarunang kita sangat mengucap syukur kepada Tuhan
yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Semoga di tahun-tahun yang lalu, yaitu 2021, memang kita sangat prihatin tentang di dalam kehidupan kita, di dalam bekerja, baik di dalam sekolah, tapi yakin dan percaya, serahkanlah kepada Tuhan. Semuanya itu akan terselesaikan. Kita yakin bahwa di tahun 2022 nanti, apa yang ketinggalan di 2021, kita dapat capai. Kita harus yakinkan diri kita, baik yang lagi sekolah, anak-anak kita, yaitu dari mulai tingkat SD, SMP, SMA, dan di perkuliahan, dapat selesai dengan baik. Baik yang belum mendapatkan pekerjaan, semoga di 2022 kita yakin dan percaya Tuhan akan menyertai kita, jemaat Ruas HKBP Tamarunang yang kita cintain ini. Memang kita prihatin di tahun-tahun 2021 ini. Pandemik, semua merasakan itu di seluruh dunia, bukan hanya di Indonesia saja. Tapi yakin kita, kasih Tuhan bagi kita, saling mengasihi, saling menyayangi terhadap semua manusia, supaya saling mendoakan di tahun 2022 semuanya akan terwujud. Yang merasa ketinggalan, yang masa tahun 2021, yakinkan diri kita kepada Tuhan, kita berdoa, semoga apa yang kita cita-citakan, apa yang kita inginkan, apa yang kita dambakan, yakinlah semuanya itu akan berlalu di 2021, yang baiknya kita bawa ke 2022. Kasih Tuhan selalu menyertai kita. Marilah kita di tahun 2022 mengucap syukur dengan di tahun 2022 dengan senyuman. Dengan senyuman. Yakinlah semuanya akan tercapai. Yakinkan, berdoa, dengan sukacita. Demikianlah yang bisa saya sampaikan untuk di akhir tahun ini. Semoga kita berbahagia mendapatkan kasih daripada Tuhan di tahun 2022 yang akan datang. Horas madihita saluhuna moliate. Horas. Judutima sian parhalado masih tu STJ Marpaung. Nah, ni hormatan Amang Padita dongan Parhalado suang songoni di hamu amanami inanami Ruas HKBP Tamarunang suang songoni remaja do naposo bulung HKBP Tamarunang na parjolo madok selamat Natal dan selamat Tahun Baru ma piga jomnai nama Tahun Baru tasongsong tahun 2022. Selamat Tahun Baru mari kita.
Yang pertama, kami dari Parhalado sudah sepakat, saya yang mandok kata, tidak panjang yang akan saya berikan. Seperti kata perwakilan dari Ruas tadi, Amang MH Sitompul, yang tertinggal di tahun 2021 yang belum bisa kita laksanakan di tahun 2021 ini, mari di tahun 2022 semoga dengan kuasa dan kasih Tuhan segala di tahun 2021 yang tertinggal dapat kita laksanakan di tahun 2022 ini dengan lewatnya COVID-19. Banyak yang terlewatkan di tahun 2021, terutama di program Huriah, di mana kita yang seharusnya membangun sopo di belakang dan gedung sekolah minggu tidak dapat terlaksana. Tetapi semoga nanti di tahun 2022 dengan rencana pesta pembangunan kita nanti di tahun 2022 di bulan 6 semuanya dapat terlaksana. Yang berikut, saya juga sepakat dengan Amang Sitompul tadi dengan mengatakan agar kita di tahun 2022 ini untuk lebih saling menyayangi. Di tahun 2022 ini kita untuk melebarkan senyum. Mari sama-sama kita Ruas HKBP Tamarunang dan Parhalado sama-sama bangkit agar Huriah kita di tahun 2022 ini lebih baik lagi di tahun lebih baik dari tahun 2020 sada. Imana boy di Pasahatami, Mbak, selamat menyambut tahun baru Madita Sude. Selamat tahun baru. Tapa pungu peliata Uhud Mahita Maredesian nomor 20 lalu ayat sada dot uduna.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madehita akadongan sahuria di ujung ni tahun 2020 sadaon roh hatani debata tuhita pabor hatok kita mamuka tahun 2022 nanaeng si dalatonota di piga jam nari di Borginon imana tersurat di buku panurirang Yeremia 20 sia ayat 10 tu 14 atau Yeremia 29 ayat 10 sampai 14. Ujau kami mah di hata Batak songonon mah di dok disi. Ay songonon do hatani Jehoba. Molo dunggok na 70 tahun di Babel. Batak kumahamu dohot pasit tokon. Tuhamu baga-bagaku na denggani asa membawa kamu mulak tu ingananon. Ainu nga takas hubo to sakap akana husakapi taringo tuhamu nina Jehoba. Sakap hasonangan do tahe idada tuhamogoan. Asa au mangaleho tuhamu ujung na hinalunguton muna. Jadi pajojon muna mau uhut lahomar tangiang tuau gabe tangi honok kumahamu. Jala luluan muna maau laos jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasarohamuna. Jadi jupang hamu maau ninna Jehoba jala mulak bahenokku akan terbuang siak kamu. Jala papungokku hamu sian seluhut bangso parbegu doho sian seluhut inganan haabolongon muna nasai laon nahubahini ninna Jehoba jala mulak kamu buanokku ti inganan habor hatan muna hian laho tarbuang ima hatana hamu kadongan somal dui meuli sada keluarga adong rupani memperbaiki diri dari hari ke hari, dari bulan ke bulan, dan dari tahun ke tahun. Itu biasa dan itu lumrah. Kalau dalam satu keluarga itu ada tekad untuk memperbaiki diri. Songoninang di huriat tahun. Gereja kita juga memperbaiki diri dari tahun ke tahun. Itu wajar dan itu memang harus. Supaya HKP Tamarunang semakin baik, semakin baik, semakin baik dengan memperbaiki diri dari pelayanan dan dari keuangan. Molope Marsaldo Huriata 100 juta mamuka 2022. Idang nama dok dang adong ulaon di Huriaon di tahun 2020 sadaun daun. Bukan. Marsaldo Huriata alani pasu-pasu Tuhan do jala denggando sude mardalan ulaon satu kategori sekolah minggu remaja na pasobulung ama ina molope lansia dang dope mardalan denggan alai hirim roha di 2022 lansia pedohot matutu mardalan ma di ulaon kategorial saluhut na hamo kadongan di situasi ni Coviton boydo hita songonon huria namet meton alai balgado hita di pasu-pasu Tuhan ikon tadok do hamulateo ne rata do tuduh Tuhan. Harus kita ucapkan terima kasih Tuhan. Lobi sianata hirim, lobi sianata pangido, lobi sianata pikiri. Itu yang diberikan Tuhan kepada kita. Jala di paborhat do hita nuang diturpukon. Pinaborhat diturpuk Jeremia. Taringot tu sakap haluaon. Idada sakap hamagoan na pinatupan di debata tu hita. Ada ilustrasi begini dan ini kisah nyata. Ada buku novelnya, nanti saya kasih tahu buku novelnya apa, bisa kita searching di Google. Ada seseorang namanya Nathaniel. Dia kecewa, pedih rasanya karena dia baru dipecat di perusahaannya. Padahal dialah
dialah yang membantu atau yang sebagai sumber dana untuk menghidupi, menafkahi anak istrinya, si Nathaniel ini. Tapi dia dipecat. Singkat cerita, dia mau pulang ke rumah, pikirannya sudah kemana-mana. Dia nangis terus, kecewa berat, hampir berputus asa. Yang dia pikirkan hanya satu, istrinya bagaimana? Jangan-jangan istriku nanti bisa pingsan, bisa stres, bisa sakit. Itu yang dia pikirkan. Akhirnya dia sampai ke rumah, duduk tenang, dibuat istrinya lah minum teh dulu. Diceritakanlah, mama, ada kabar buruk. Apa itu papa? Saya dipecat dari perusahaan. Tapi istrinya tidak langsung merespon. Diambillah kertas dan ditaruhlah pulpen dan kertas di hadapan suaminya itu. Apa kata istrinya? Papa, mulai sekarang sudah banyak waktumu untuk menulis. Menulislah. Suaminya heran, kenapa istrinya tidak nangis, tidak stres, tidak kecewa. Hanya itu pesannya, papa, sudah banyak waktumu untuk menulis. Menulislah mulai malam ini. Saudara-saudara, 4 tahun kemudian Nathaniel membuat novel yang sangat terkenal di seluruh dunia. Nama novel itu The Scarlet Letter. The Scarlet Letter. Silakan searching di Google nanti. Betapa luar biasanya berkat Tuhan sama dia. Tidak bisa dia di perusahaan ini, dia dipecat, tapi Tuhan buka jalan untuk menjadi penulis novel yang terkenal. Begitulah karya Tuhan Bapak Ibu, di luar jangkauan pemikiran kita. Kadang Tuhan mengizinkan supaya pintu ini tertutup bagi kita. Tapi di sisi lain Tuhan membuka pintu yang lain supaya kita masuki. Jadi kalau ada yang ada yang gagal di tahun ini, ada yang mengalami kegagalan di tahun ini, berarti Tuhan menutup pintu itu untuk saudara. Tuhan izinkan itu untuk gagal. Tapi lihat Bapak Ibu semua, Hamu Kadongan, remaja Naposo Bulung, Tuhan akan membuka pintu yang lain bagi kita. Itu dia. Itulah cara kerja Tuhan di luar jangkauan pemikiran kita. Di luar radius pemikiran ini. Kenapa bisa seperti itu? Yaitu dia, nas khotbah ini. Idada sakap hamagoan di Hamu. Bukan rancangan kecelakaan bagi kita, bukan. Sakap hasonangan do. Rancangan damai sejahtera. Itu yang Tuhan inginkan kepada saya dan saudara menjalani tahun 2022 yang akan kita jalani sebentar lagi. Tuhan tidak mau kita celaka, tidak. Tuhan tidak mau kita sakit, tidak. Tuhan tidak mau kita kecewa, tidak. Tuhan tidak mau kita berputus asa, tidak. Bukan itu rancangan Tuhan. Rencana Tuhan itu rencana damai sejahtera, sakap haluaon, hasonangan, asa sonak kita, asa damai kita, itu dia. Jadi kalau ada yang merasa rugi, merasa gagal rencananya, jangan langsung buru-buru salahkan Tuhan. Kalau ada yang merasa gagal, ada yang merasa rugi, jangan langsung keburu kita salahkan Tuhan. Coba introspeksi diri. Saya gagal, saya rugi, apakah karena saya yang tidak mau nurut ke rencana Tuhan? Apakah karena saya yang terlalu memfokuskan diri untuk menjalankan usaha ini tanpa mau melibatkan rencana Tuhan?
tanpa mau memakai Tuhan, tanpa mau meminta petunjuk kepada Tuhan. Ikon hatakku do natikos, ikon gogoku, ikon pikiraku, ikon hapisaraku, ujungna mentokma dang dapot na jinalahan, dang jupang na niluluan. Sedih, kecewa mahita, molo gaung-gaung do haporsion itur tatudu matuhani alaniho matuhan gabe gagalau, alaniho mai Tuhan gabe rugi yau. Songoni mahita kadang hamu kadongan, gampang-gampang kita menyalahkan Tuhan, tapi kalau kita boleh jujur karena diri sendiri kita tidak mau turut akan perintah Tuhan. Andai kata kita mau sedikit sabar, kita mau sedikit tenang, kita mau berdoa kepada Tuhan, menyerahkan kepada Tuhan. Lihatlah dada sakap hama gua dihita, sakap hadai gandando, sakap haluaun, sakap hasonangan, rencana dan sejahtera itu yang mau Tuhan berikan kepada kita. Alani bere kita Muhammad kadongan didok nakingan ayat 12. Pajojonmu nama au, kalau kamu mencari aku. Ini ada usaha. Ada usaha. Di samping kita berdoa, meminta kepada Tuhan supaya diberkati pekerjaan, diberkati keluarga, diberkati bisnis, diberkati kuliah, diberkati sekolah, ada usaha. Bukan hanya berdoa kita semalam suntuk, Tuhan tolong, tapi tidak ada karya, tidak ada usaha, tidak ada pekerjaan, itu bohong. Kadang kita juga mau seperti itu, instan. Tuhan kalau boleh sekarang lah, bim salabim abrakadabra, bur, jadilah apa yang kita inginkan, padahal bukan kehendakku. Kehendak Tuhan yang harus jadi. Kita tidak mau sedikit sabar. Alani mau kadongan 2022 tidak ada yang tahu apa yang akan terjadi. Saya pun tidak tahu itu. Entah bagaimana terjadi 2022, entah ada katanya Omikron atau virus Delta atau bagaimana, yaitu para peneliti lah. Kan begitu. Omikron sudah masuk ke Indonesia begini begono. Ya oke, sudah masuk. Kita bagaimana? Tetap prokes. Mau diri divaksin, pakai masker. Begitu. Kita tidak tahu bagaimana terjadi 2022 besok. Entah ramalan apapun kita tidak tahu. Kan begitu. Karena kita tidak bisa mempercayai ramalan-ramalan, karena itu bukan kita, itu bukan iman Kristen. Ramalan-ramalan begitu, sio-sio itu juga bukan keyakinan kita. Zodiak-zodiak itu pun bukan keyakinan kita. Karena kita tidak mempertaruhkan iman ke situ. Yang kita pertaruhkan adalah iman kepada Yesus. Hanya itu saja pegangan kita. Oleh karena itu, karena masih gelap 2022. Tidak ada kita di antara kita yang tahu. Satu pun manusia tidak ada yang tahu apa yang terjadi besok. Serahkan sama Tuhan. Itu yang mau diminta Tuhan di malam ini. Yakinkanlah dalam dirimu, diri kita ini, rencana Tuhan adalah rencana damai sejahtera. Rencana Tuhan adalah rencana damai sejahtera ke keluarga kita, ke gereja ini, ke pekerjaan saudara. Sakap haluaudo di keluarga tabeha mua kadongan alani tapasahat ma sude udok nakingan adong tangiang adong ulaon mangula mahamu denggan dia ka ulaonmu molo pe maol hamun waeng mangula ka ulaon adong rahasia kita nasatonga di jalo para balajuan na sian perusahaan na. Mungkin ada seperti itu. Karena situasi Covid, ekonomi yang sulit, tidak full belanjonya dikasih. Mungkin ada seperti itu. Atau jangan-jangan masih ada mungkin di rumahnya yang tidak ada lagi berasnya. Atau jangan-jangan ada seperti itu, yang sudah kritis ekonomi keluarganya. Martangnya kamu huut mamangula. Disihita martangiang, disihita mangula, disima di pasu-pasu Tuhan. Amin. Ikon ido hama kadongan ido haparusyota.
unang pitor tasalahon Tuhani udok masalinai idada sakap hamaguad di hamudaong. Rencana Tuhan bukan kita celaka asa mau kita daong. Tidak, kalau Tuhan mau seperti itu ya lebih baik kita jangan diciptakan, kan begitu. Sakap hasonangan. Makanya kadang saya heran juga kalau ada yang mendokata imada eda anak tahun misalnya kecelakaan imada alani di bata on kecelakaan ibana. Aduh, gampang-gampang kita menyalahkan Tuhan kalau kecelakaan seseorang. Imada tapasah tu Tuhani alani di bata do ibana kecelakaan. Aduh, betuhan itu maben ibana kecelakaan menang na ibana do nasota tu lalu lintas, kan begitu. Tidak pernah Tuhan buat kita celaka, tidak pernah itu, tidak pernah itu. Jadi kenapa kita sakit? Ya koreksi diri dulu. Saya sakit kenapa? Alani audo naso menjaga hai pason, kan begitu. Nggak saya didok orui mak alai saya dijugul daung. Makanya orang kesehatan itu mengatakan seperti ini, maaf enak di mulut tapi mungkin tidak enak di sini, di proses sini. Enak di mulut tapi mungkin tidak enak di sini. Makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang, kan begitu. Dung rope sahid itur Tuhani madisalahon. Oh jangan, hama kadongan sakap haluaon ido nanaeng lehon di bata tu hita tahun 2022 naroon jakon mai hapor siai mai mengula mahamu uhut martangiang. Amin. Martai mahita Maulia tema Tuhan pinabor hatam dohami sakap haluau do sakap mutu hami idada sakap hamagowan idada sakap persahiton idada sakap harugian. Tuhan suwan mahatam tuhami tu rohanamion tu pikiran namion asa ido namargo geho kami asa Allah hami koreksi diri alani hamira ubahena gagal hami di tiga-tiga, gagal hami di usaha, gagal hami di ulaon, di parkerejoan. Alana sehu pajulo hami, diri nami, gogo nami, hapistaran nami, soolo hami manangi hokko, soolo hami pasahaton aka ulau nami tuho. Ujungna mentok mahami tutu. Idon waeng diborgin ujung tahunon dipaingot ho hami Tuhan asa martangiang uhud mangula saguru diho ma Tuhan aka keluarga nami ruas ni huriam sai saut malomoni roham di hamion, di huriaon, di keluarga namion, dia ka ulau namion, dia ka bisnis parkarejuan tiga-tiga ruas ni huriamon, dia ka parsikola aka iana konami sikola minggu remaja napo sebulungon. Dakku botohami agia aha di tahun 2022 naroon. Holom dope, golap dope. Alaina huidahami naung disidoho Tuhan naung didahodo akan naing masa di tahun 2022. Na dapat nami sien haporsiaon sakap haluau do naing pinatupam di hami Tuhan. Idon waeng haporsiaon nami. Ramoti marwasmon Tuhan. Molope godang aka kegagalan di tahun 2020 sada. Dangga bimanudati ibana lahu martangiang tuho. Nang pe sai wado pihami sori magu kopi 10 siaon alaidang gabi macohot hami lahu martangiang marminggu memujiho mambain akan adenggan tu huria tu salut halak terlalu mobi tu aka keluarga nami pargogoi marwasmon Tuhan pasaut mamang aka pangiduan ruas di huriam akan ani hirim ni rohana sida dia kena posobulung di serokap itodi di ruas di huriam na sodapotan parkarejoan dopena di ruas di huriam dia ka parkarejoan sida be
di tiga-tiga nasida be ros ni huriam na toktong asa denggan hirim rohana denggan matuturu rumah tangga nabe na hirim di parena konon pasaut mamang di tahun 2022 on amang ujau hami maho martitang yang namion pasaut mai asi maroham tatap bereng manasidaon tunggaledo sipata nasida ala di pardagingon alai moleati matuhan tikki gale pamatang nasida di pargogoi hodo mariti haporusyaon ubah na toktok makirim rosmon waing alai amang lehor madihami hai pason lehor madihami nang haluaon dia keparmaraan molo peneng bolu sonami ma di tahun 2022 akaragam di pangunjunan papos marohanami Tuhan asa tok-tok kami marsigat tungholat tuho dunga hubege nakingan berik ni huriam berita jujur taon mau lihat tema holan alani ho Tuhan na mangaramoti huriam mangaramoti sude ruas mangaramoti sude akan aposom akapar halado ubahe na boy denggak kami mardalana kaulaon di huriamon denggan nang parhepengon ni huriam holan alani ho Tuhan met do hami tutu geleng do huriamon alai tungbal gado hami di adopanmu tungbal gado tutu pasum-pasum lehononmu di hami semangat mahami Tuhan lahu marhobas di tonga-tonga ni huriam manatap mahami di tahun 2022 tahun nagok pasu-pasu tahun nagok si hirimon mau lihat madiho marhite Kristus Yesus hami martangiang amin. Tapa pungu peliata tujulu lahotu dana pensiun HKBP los maret de mahita sian 427 ayat sada.
mata BG hatani di bata namba si tokok tu hita baga-bagana na denggani asa buanon na hita mula kobar tu sakap asonangan do tahe sakap di bata do pakita dada tu hamaguan disi malehonon naka na hinalunguton ni rohata na marsal puat do saluhut na di tanoon ay songon duhut-duhut do nasa daging songon bunga ni duhut-duhut ido saluhut sak hasangapon na alay na hot do baga-baga ni debata laos ibana do nang madok molo jojo hamu uhut laho hamu martangiang tuau gabe tangi honok kumahamu atong tapayok ma baga-baga ni Tuhani laho borhat mangalakahon lakata tu tahun nai baru 2022 naroon Ale Tuhan debata na prostitutu dorohatu urupang Allah buti padalanan mulutku ganap hari baga-bagang manasay makosi di mulutku Kristus do Tuhan nang rotu portibion na sinuru ni debata ama laho pasauton sakap hatuaon dohot haluau nasian debata nunga saut di palua Jesus sita sian haholomon jala dibuok kita tu hatiuron hobar tu baga-baganai atong rapon Tuhan Yesus si mataula si ulauta borhat mahita madalani tahun nai baru 2022 di bagasan lasni roha tuadopani debata martang yang mahita ale debata amana mina di banua gijang hodo haroroni saluhut selen lehona denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masya na lehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami mapilianon patibulhon harajon mutong-atongan huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tudim asalam mutadahami godang ni selen lehon mi tu hami asalam girgir hami mandok noliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amanami na di banua gijang say pinurbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan pelua mahami sian pangago
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya simar rohana marnidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Horas, salam sehat ma dihita.